Hami sian hasuhuton antong tangkas ma mandok mauliate tu hamuna saluhutna. Ndang tarbalos hami rajanami, anggiat ma Amanta na martua Debata manumpahi hamuna di saluhutna nasa niulaonmuna, gabe dapot ma angka na sinampalanmuna, dapot na niulaonmuna. Asa dohonon ma songon hata ni na matua na mandokkon: Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma antong hasuhuton paranak na manjalo. Tu gandana ma di hamu saluhutna amanta raja inanta soripada na mangalehon. Jadi laos i ma di parumaennami. Ya, parumaennami. Bisa bahasa Batak kan? Ngerti bahasa Batak? Nggak bisa. Ya. Kalaupun bahasa Indonesia huruf besar, mohon dimaklumi nah. Ya, untuk parumaen kami, inilah kasih dan berkat dari orang-orang yang kita undang, baik dari hula-hula maupun boru, marhite berkat ini ada tumpak yang diberikan untuk kita, untuk bantu pesta kita. Untuk itu, kami serahkan untuk pertama, untuk parumaen kami, manjomput, bahasa Indonesiana aha do tahe? Manjomput. Manggomak do aha do? Ya, ambil sebagian dari tumpak yang diberikan oleh saudara-saudari kita yang menyayangi kita. Terus iba tu na mandokkon ulang i, terus ulang inna, toe ma. Pos roham. Sai na patuduhon ni Jahowa do angka manumpahi di ulaonta di bagasan partingkian on. Sai na dapot do i. Tung sadia pe di parumaenta, hita tong nampuna sai. Siala ni i, untuk parumaen kami, tolong diambil sebagian dari tumpak. Acak seberapa yang bisa kau ambil, ambil, masukkan ke kantong anak kami. Iya. Patudu ho boru ni raja. Jomput, jomput, godang buat. Oke, sudah. Sudah, terima kasih. Tepuk tangan. Pasahat ma. Iya, jadi songon i ma di hamu borunami. Iya. Ito ripatupa ma on. Ya, hita hasuhuton. Borunami. Pati ko samuan, amur.